Suatu hari Nino menemukan sebuah boneka kucing di salah satu rak di sudut kamar. Tiba-tiba boneka kucing terjatuh dari rak. Saat Nino mendekati boneka itu terbangun. Tiba-tiba mata boneka kucing berubah menjadi merah menyala. Dengan keberanian yang ada, Nino menyerang boneka kucing itu yang terlihat menyeramkan. Perkelahian pun terjadi. Nino dan boneka kucing saling menyerang. Nino menggigit kuat boneka itu pun bergetar, lalu tiba-tiba berhenti dan terjatuh. Kini, boneka kucing itu terlihat seperti mainan biasa.